2 jam satangah, takah ko je pose barunyo. Antah kasmaran, antah baa lah kini ko ah. Iko nan pandiang awak deh ah. Iko dari jarak jauah ko alah di zoom yo. Ha, yo, kalau dakek bana tu tahu eh. Ha, lah mulai jauah liak kan. Ha, ado parakian lah liak. Apo urang? Paja ko tapi angek susu paja deh takah ko je. Ha, iyo. Untuak anu je, kebutuhan konten deh, baa lah eh. Ha. Tangah tu je. Tekan tu lai. Eh, manga tu, Yai? Manga tu mulai caliak kin tu? Caliak siko lah. Manga tu? Indak yang lain-lain doh. Hah? Manga, Yan? Oh. Iyo. Dikaja ne jo. Dikaja ne senek ye. Awak ko nah bayo ado. Kan dah lanteh ngan ado. Kata kau ado ado ko. Dikaja ne lah senek. Anjir, anjir. Aduh. Ah, aku lah ko. Namo lapeh dedek kayak ado ko. Masih gantuang dedek samo babang ah. Aduh. Aduh, aduh. Bagalek lah lai, bagalek lah lai, ado doh. Jalan takah tu je lai. Ah, dilaporkan, berita siang ni, oh, sore ini, di pantai, yo, jam 6 lewat, jam 6 lewat tu kurang. Ah, jam 6 pas di Pantai Tiram, ayo. Ah, takah ko lah kanyo ko. Ah, dapek pemandangan anu aja, ya, pado gabut je. Ah, mangai ko. Wah, nampak doh. Kita sengajuan yo. Tekan je lai. Jan buntu-buntu je lai, lai iyo mah. Akang buntu-buntu je. Alah mah. Ah. Takah mah je lai. Ah, daripado jauah saketek. Ah. Ah, ah. Abang jadi panek. Dah mulai panek mah, lah mulai angek mah. Oh, ah, kajan itu ndak? Oh, ndak. Oh, deh. Wah, iya. Lamah, lamah kena ya. Oh, paruwo macam apo? Oh, karak cik sorang macam. Oh. Oh, kayak baduo macam. Oh, mantiak-lantiak senek ko namo yo, ya. Jadi namo lantiak ni kayak abang aja. Anjir. Aduh. Tak tahu lah. Sia punyo ko? Sia punyo adiak ko? Sia nan punyo abang ko? Ailah. Masuak YouTube ko banyak lah urang nonton ko. Masuak ka YouTube ah, bilo dapek wifi ko, konten lah banyak bana. Oh, kantua banyak wifi mah. Kantua itulah bilo lah kantua. Bilo lah kantua je lah, ya. Bisuak ni kantua ceh, Mayang. Iyo. Tanyo samo. Dia lah panek, Yang. Ini samo abang aja. Op, ah, ternyata dia telah panek, pemirsa. Iya. Sejak tadi lah ko, pemirsa. Lah 2 jam satangah ko, pemirsa. Hanyo tahu, pemirsa, tapaso kito adok tadi ka tampek lain sabanta. Ah, diulang liak, ditambuah ciek lai. Namuah roh je. Tangguang bana raso eda kecek. Parasaan ambo raso iyo, cek kan. Alah, 4 minik je. Eh, alah, alah, alah. La ilaha. Alah, urang ko yo maso manamuah ati foto. Oh, foto tigo kali ampeknyo, ampek, ampek kali paliang banyaknyo ko. Duo kali ko amuah itu je posenyo. Pangkua takah tu jo. Ah, bagati monyong-monyong bibia takah tu je gatinyo tu. Oh, gati nak. Ado dulu urang ndak bosan-bosan ko nak. Ndak. Pengantin baru mungkin. Pengantin baru mah ndak, takah tu rancak nah di rumahnyo bisa tutuah tadi abih gas ni. Dek Vegasnyo tu. Nah, lah tu pemirsa. Ayo, berakhirnya Kabalangau hari ini.